Вӗсем иккӗшӗ те ӗмӗр тӑршшӗпе вӗрентекенре ӗҫленӗ. Виҫӗ ачине тӗрӗс воспитани парса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Пӗр-пӗрин ҫине нихӑҫан та сас хӑпартман. Сӑмах Етӗрне районӗнчи Мӑн Явӑшри Нина Демидовнӑпа Геннадий Михайлович Расторгуевсем пирки. Вӗсем 60 ҫул ӗнтӗ шӑкӑл-шӑкӑл пурӑнаҫҫӗ. Ҫемье телейӗн вӑрттӑнлӑхӗпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кӑсӑкланчӗ. Вӗсем пӗр-пӗрне пуҫласа ялти туйра курнӑ, тӳрех килӗштерсе пӑрахнӑ. Унтанпа хӑйсем те бриллиант туй патне пурӑнса ҫитернӗ. Апла пулин те пӗрремӗш тӗлпулу халӗ те асрах. Ахаль туй курма кайман пулсан эпӗ курмастӑмччӗ, пӗлместӗмччӗ. Школа пыркаласа ҫӳресе клуба тухсан кино ун чухне кино курма клуба каятпӑр. Ун чух телевизорсем ҫук, телевизорсем ҫук. Вот ҫавӑн чухне курса та клуба кайсан. Ну, вот пӗр каҫ ӑсатса ячӗ, тепӗр кун ӑсатса ячӗ халь клубран. Кайран унӑн пиччӗш те хучашра ӗҫлесе. Давай пӗрлешмелле, ӗҫли паллашнӑ эсӗ, килӗштереттӗр. Пӗрлешмелле. Мӑн Явӑшри шкулта Нина Демидовна математика, Геннадий Михайлович вырӑс чӗлхипе литературине вӗрентнӗ. Малтанласа мӑшӑр упӑшкин тӑванӗсемпе пӗр пӗчӗк пӳртрех пурӑннӑ. Унтан ҫамрӑк ҫемье уйрӑм ҫурт ҫавӑрнӑ. Вот ҫавӑнтаха пӗрле эпир унта тӑватӑ ҫул пурӑнтӑмӑр, кайран ҫак пӳрте лартрӑмӑр. Сразу мӗнен ҫӗр мӗн туса колышкӑсем лартса парса ҫакӑнта ҫакӑнта ой пулса пер малтан ҫак вырӑнта. Ҫак пӳртсем веҫех мӗн пин пек мӗнсем лартнӑ хӑйсем. Вот хамӑр ӗҫлесе пире пулӑшакан пулман килте те мама пӗчченех пулса Ват ҫын халь уже укҫа-тенкӗрен та пенси ҫук. Пенси те сахал, 12 тенкӗ чух пенси параҫҫӗ. Мӗн хамӑр ӗҫлесе, хамӑр зарплата укҫипе фундамент ҫавӑрӑмӑр, кирпӗчсем илтӗмӗр, пӳрт лартрӑмӑр. Пӗтӗм ӗҫе пӗр-пӗринпе канашласа тунӑ. Нихӑҫан та сив сӑмах каласа курман мӑшӑр. Упӑшки обществӑлла ӗҫпе ытларах вӑхӑт ирттернӗрен хуҫалӑхри тивӗҫсене Нина Демидовна пурнӑҫланӑ. Ачасене те вӑл нумайрах тимлӗх уйӑрнӑ. Ҫакӑншӑн Геннадий Михайлович мӑшӑрне паян та тав тӑвать. Парти енпе в основном нумай вӑхӑт ирттернӗ. Килте килӗшӳ пулнӑ. Килте килӗшӳ. Вот. Ҫемье пыл хурчӗсем те ӗрчетнӗ. Ҫак ӗҫе пурте хутшӑннӑ. Ӑнсӑртран мар ӗнтӗ Андрей ывӑлӗ халӗ Выльский хуҫалӑхра утарҫӑ пулса тӑрӑшать. Ачаранах хурт-хӑмӑр ӗҫне вӗрентсе аттепе ӗҫлеме тӑрӑшаттӑмӑрччӗ. Ӗлӗк хуртсене вӑрмана куҫарса каяттӑмӑрччӗ. Нумаях пулмасан та аттепе уроксем хыҫҫӑн хамӑн хавалпа, велосипедпа 7-8 километр кайса ҫӳреттӗмӗрччӗ. Пыл юхтарма лашапа, урапапа медогонка тесе каяттӑмӑрччӗ. Наташа мӑнукӗ те тӑван ҫыннисенчен тӗслӗх илсе педагог пулса тӑнӑ. Ют чӗлхесем вӗрентет вӑл. Уроксене тунӑ чухне ыйтаттӑмччӗ, куна мӗнле тумаллине ӑнланмастчӗ, ӑнлантаратчӗҫ, макра-макра урок тӑваттӑмччӗ. Маҫак вырӑс чӗлхипе вӗрентетчӗ, пулӑшатчӗ мамак математикӑпа. Мамака вӑл питӗ ырӑ, вӑл нихҫан та ятлаҫмасть, вӑл сӑмах ну, вӑл ӑшшӑн, ӑшӑпа илет. Маҫак вӑл ҫирӗп, маҫак каларӗ пулсассӑн итлемелле. Виҫӗ ачишӗн, сакӑр мӑнукӗшӗн, пилӗк кӗҫӗн мӑнукӗшӗн Нина Демидовнӑпа Геннадий Михайлович яланах тӗслӗх вырӑнӗнче. Вӗсем пӗр-пӗрне хисеплесе, упраса пурӑнни ҫывӑх ҫыннисене хавхалантарать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Дмитрий Макаров.